Esto llaman fusil, es un palo con hierro, y estos son campesinos borrachos con navajas. En una semana estaremos brindando en Madrid. Soltó el capitán con la capa perfecta y las botas sin barro, riéndose mientras empujaba un mosquete español con la punta del pie. El humo del fogón francés olía a manteca y vino, y a la orilla del camino sus soldados jugaban a las cartas, burlándose de los que resistían en los cerros. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de días. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Esa confianza, tan limpia y brillante como sus botones, era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Muy cerca, donde el viento cortaba como cuchillo, manos curtidas apretaban correajes viejos, repasaban nudos, contaban cartuchos con los dedos tiznados. Olía a cuero mojado y a pan duro escondido bajo mantas, y nadie hablaba. Respiraban lento y esperaban. El corte de cámara los llevó a un establo oscuro, al borde de una aldea que había disuelto su mercado en sombras. Bajo la paja, un tubo feo atornillado a un fusil viejo, una baqueta torcida, un cuchillo de cocina envuelto con tela para callar su brillo. Una mujer limpió con saliva la cantonera. Un niño pasó la lengua por los labios resecos y sostuvo una caja con cargas envueltas en papel de estraza. El que dirigía, un sargento de leva, no decía discursos. Señalaba con 2 dedos, bajaba la mano y el silencio obedecía. Afuera, la noche mordía. Adentro, el miedo apretaba el pecho como correa, pero ese miedo no tiraba hacia atrás, empujaba hacia adelante. Llevaban semanas oyendo bravuconadas, que España caería en una semana, que era cuestión de desfile. No entendían este suelo. No olieron nunca esta mezcla de polvo, hambre y aguante. Era primavera, pero el monte olía a madera húmeda y a pólvora rancia. Los franceses venían de ganar en otros mapas y creían que la receta era la misma. Columna al frente, tambor y paso exacto. España, les dijeron, era barro fácil. Lo que no les dijeron es que el pan aquí se esconde y se defiende, y que una mula asustada puede cerrar un valle. A la luz rota de una luna chiquita, un arriero marcó con carbón el costado de un carro. 3 cruces, señal de que aquello ardía si caía en manos enemigas. A lo lejos, el puente del riachuelo esperaba negro, con maderas flojas justo donde el peso de un cañón quiebra. Nadie dejó caer un suspiro. Nadie perdió el pulso. Se acercaba el convoy con pan fresco para los invasores, y esa harina iba a quedarse en barro. El primer golpe cayó sin gritos. Un petardo artesanal, hecho con pólvora raspada de viejas mechas, mordió la noche y encendió el miedo. El carro de pan volcó su blanco al agua, y el río, enfermo de lluvia, se lo tragó despacio. La escolta francesa alzó bayonetas, pero el monte respondió con piedras y fuego from detrás de troncos ennegrecidos. El tambor no encontró su ritmo. Un oficial quiso decir, línea. Quiso ordenar, avancen. Y en vez de eso mordió polvo cuando un caballo, con ojos grandes y espuma amarga, se le echó encima. Del otro lado del puente, una cuerda tensada en la oscuridad le dio al primer cañón un tropezón mortal. Lo que llegó a la ciudad no fue pan ni pólvora. Fue la noticia de que el camino se había vuelto enemigo. Zumba el metal cuando no hay música. El pelotón francés disparó al monte y encontró árboles. La respuesta fue avara y precisa. 1 tiro, 2, y después silencio. Cada disparo español llevaba una dirección íntima. El nombre de un padre golpeado, una esquina quemada, una iglesia vacía. No había desfile posible sobre ese barro. La pólvora se pegaba a la lengua. El humo bajaba y quemaba los ojos. Un muchacho con camisa prestada apoyó la culata del mosquete contra una piedra. Tenía la mano temblorosa, pero el ojo quieto. La chispa pareció dudar, y sin embargo, obedeció. El francés que antes reía ya no tenía pechera, solo aliento corto y manos torpes buscando una cantimplora. La columna pidió refuerzos con una bengala que subió torpe, roja como vergüenza. Después vino el hambre, que no sale en los mapas pero manda. 2 días sin pan, y el paso exacto se rompió solo. Hombres que habían cruzado media Europa empezaron a mirar las migas como tesoros. Un comandante ordenó requisar hornos,
y se encontró puertas cerradas con tablas quemadas por dentro. Alguien las había hecho carbón para no abrirlas. En las plazas ya no olía a pan. Olía a madera quemada, a grasa vieja otra vez hervida, a caldo que no alcanza. Los que juraron una semana se toparon con un calendario que no conocían, el de la tierra que niega, el del agua que corta, el de la mula que se sienta en medio del camino, y no la levantas ni con latigazos. Y mientras tanto, los que esperaban arriba afilaban silencios. En el llano, una patrulla francesa encontró un molino. Era grande, blanco, con aspas quietas. Rieron. Por fin, pan. Las aspas arrancaron con viento y esperanzas, pero la muela no tenía trigo, solo piedras y polvo. El molinero dejó caer un saco vacío y mostró las manos sin harina, solo con cicatrices. Los soldados abrieron el suelo con bayonetas, buscando sacos enterrados. Encontraron barro y vidrio. Cuando salieron, un hilo de humo subía del establo, y con él la idea de que ya nadie les iba a vender nada. En el camino, una cuerda de cueros tensada en un paso estrecho hizo que 9 caballos se arrodillaran a la fuerza. Los gritos se mezclaron con un mugido. Una res muerta, hinchada, había sido arrastrada hasta la curva para pudrir el aire y torcer el ánimo. España había decidido el menú. Los capotes franceses empezaron a oler a cama húmeda y derrota. Uno de ellos, aquel capitán de los botones brillantes, escupió a un lado y dijo, con la voz seca, «Sigamos. Resistencia de bandidos». Lo dijo y su caballo resbaló en una mezcla de harina y agua que se pegó a los cascos como pegamento. Del jaral salió un tronco, y luego otro, empujados por hombros que no se veían. La columna quedó partida. La cuerda de cuero se soltó. La trampa cerró su boca. Y entonces sí, se oyó el grito bajo y firme de los que estaban esperando. Bajaron con navajas envueltas en trapos para que no brillaran, con trabucos cortos que eructaron fuego casi a quemarropa. La distancia se hizo pequeña. La soberbia no alcanza a cubrir esos centímetros. La pólvora enemiga empezó a contar su propio final. Sin convoyes, sin molinos, sin coraje para adentrarse más allá de las tapias ennegrecidas, cada cartucho se volvió moneda de oro. El tambor sonó hueco. La orden fue guardar. Los españoles, en cambio, tenían su contabilidad rústica. Pólvora vieja mezclada con azufre que olía a infierno, una botija de grano guardada en el falso fondo de un arca, un horno escondido en una cueva que enmudecía bajo restos de pizarra. En esa cueva, un pan crujió como promesa. El sargento cortó una rebanada con manos negras, la untó con grasa de tocino y la partió en 4. Hubo lágrimas que no cayeron. Afuera llovía. Adentro ardía la determinación. Llegó la respuesta francesa con caballería reluciente y aliento de enojo. Traían cartas de sus generales, jurando que la semana se había estirado por culpa de traiciones, no por incapacidad. Atravesaron el pueblo a golpe de culata, y a cada golpe la calle memorizó el nombre. A la salida, en una curva que olía a tomillo, una puerta de madera se abrió sola, y un tiro húmedo, a 2 pasos, se clavó en una garganta. El caballo siguió sin jinete. No hubo desfile. Hubo tropiezo y sangre en los dedos que buscaban sostener cascos y no encontraban. Las casas, ennegrecidas, parecían mirar desde ventanas sin vidrio. La gente, esa que llamaron bandidos, salió cuando tocó y se escondió cuando debía. La disciplina verdadera parecía estar de este lado. En otra comarca, la pólvora francesa estornudó con lluvia. Los barriles, abiertos por manos desconocidas, tenían dentro agua y piedras. La mecha soñada se apagaba apenas nacía. Un niño, al borde de la trinchera, pasó una cuerda de pozo por una polea y subió un cubo que no era agua. Eran cartuchos envueltos en telas de colores. Se los dio a una anciana con pañuelo oscuro. Ella los repartió como quien reparte oraciones, de a uno, con cuidado, mirando a los ojos. Los franceses, sin pan ni pólvora, masticaron en silencio la verdad. La semana prometida se había roto. Y cuando pidieron tregua para recoger heridos, la recibieron. España no dejó de ser dura por ser digna. Pero al día siguiente, la trampa volvió a cerrarse. El capitán de botas limpias, ahora con barro en las rodillas,
fue visto en una casa vieja consultando un mapa que olía a humedad. Le temblaba la sombra de la vela. «Refuerzos», murmuró, y sus hombres miraron el suelo. No sabían que los caminos grandes se volvían veredas, y las veredas se tragaban ruedas. En un prado, un arado abandonado yacía con sus puntas arriba. De noche, un carro de munición le dio de frente. La madera se abrió como un fruto pasado, y la pólvora, al tocar chispa, se volvió sol breve. El eco llegó a 3 pueblos. En el primero, alguien hizo la señal de la cruz. En el segundo, afilaron la piedra de moler. En el tercero, el horno oculto prendió de nuevo. La ciudad que prometieron abrir en 2 con un paseo de banderas amaneció con sus puertas entabladas y un olor a sarmientos quemados. Los franceses llamaron, ofrecieron perdón y orden. Las ventanas respondieron con silencio y humo. En el arrabal, una calle estrecha se había vuelto embudo. En el centro, una carreta boca arriba, con las ruedas atadas con cadenas y pinchos de hierro oxidado. Cuando la vanguardia quiso sacarla, la esquina entera rugió. Cayó cal, ladrillo, cacharros, y detrás, fuego bajo y corto. Los invadidos no perseguían gloria, perseguían tiempo. El pan del enemigo ya no existía. Su pólvora, contada, se les evaporaba entre manos con olor a caballo sudado. España los tenía ahí, sin pan ni pólvora. En el río, bajaba madera con clavos. Cada tablón era un recuerdo de un granero vaciado a propósito, de una barca que ya no llevaría trigo a ninguna guarnición. Un soldado francés intentó pescar una hogaza con la punta de la bayoneta. Sacó un tronco, y una risa ajena le rozó el oído desde la ribera y desapareció. Los puestos avanzados empezaron a cambiar de sitio cada noche, como animales inquietos. No había canto de gallo para ellos, solo silbidos de viento. En un campamento, arrancaron puertas para hacer fuego. En otro, disputaron por un hueso. La pólvora se guardó en el último bolsillo. Se secó al sol. Se vendió la poca que quedaba por un pedazo de pan. Ningún manual cubre ese invierno. Hubo contraataques feroces, claro. Bajaron con sables desenvainados y ojos llenos de cansancio, jurando barrer ese pueblo que no se dejaba. Entraron, y por un segundo, el eco de sus botas en las losas parecía victoria. Luego llegó el humo denso de aceite caliente y arena, la lluvia de tejas, los tiros que no venían de enfrente, sino de arriba, de abajo, de un hueco que olía a humedad. Un perro ladró con furia, una campana rota les marcó los pasos. Volvieron a la plaza para formar, pero el suelo era resbaloso de tanto barro y sangre. Un tambor, solitario, insistió, y se apagó. La retirada no fue orden, fue necesidad. Los hombres condecorados se vieron mendigos de pan. Los españoles siguieron sin levantar la voz. Cargaban en cestas pan oscuro y lo partían en patios donde se respiraba humo y decisión. Repartían cartuchos en saquitos de tela marcada con iniciales. Afilaban cuchillos sobre la escalera de piedra, y el raspón del metal sonaba como anuncio. Un viejo enseñó a un crío a escuchar antes de ver. Atiende al cuero, al tintinear de hebillas. El brillo engaña, el sonido no. Sobre una mesa, una bandera doblada bajo una piedra esperaba limpia. Nadie la soltó. Y cuando el sol salía tímido, los que tenían caballos flacos se echaban al monte a beber rocío con las manos y después bajaban a cortar cuerdas, a mover piedras, a recordarle al invasor que cada metro tenía dueño. En una iglesia sin santos, el eco guardaba gritos y promesas. Los guerrilleros ataron pólvora vieja en una campana rota y la convirtieron en embudo de fuego. El primer disparo dejó un olor espeso que raspaba la garganta. El segundo abrió un agujero en la pared opuesta, por donde entró el aire frío y la certeza de que aquello iba a durar más que una semana. Los franceses, cada vez más pálidos, sintieron el vacío de la barriga y el silbido de su propia respiración bajo el capote mojado. Pedir refuerzos era pedir pan, pedir pólvora, pedir fe, y la fe se les estaba yendo, goteando como agua mala por una junta abierta. Del lado español, nadie preguntó cuánto faltaba. Preguntaron dónde. La guerra siguió sin trompetas. Era un crujido de ramas, un chasquido de cuerda, el olor a cuero seco en la madrugada, el sabor metálico al morder la baqueta. Un oficial francés, con la barba crecida,
Intentó encender una mecha con manos entumidas. La chispa tembló, se apagó, volvió gris el lienzo. Atrás, en un cobertizo, un niño español sopló una brasa escondida entre cenizas y la despertó con paciencia. Ese brillo humilde valía más que un caballo de parada. Los invasores entendieron tarde que no luchaban contra una línea, sino contra un país entero hecho zanja, horno oculto, piedra suelta, hombro que no retrocede. El hambre no perdona, y aquí tenía bando. En un vado, el agua lamía botas rotas y cascos abollados. Un teniente francés intentó cruzar con un barril de pólvora al hombro. Resbaló, el barril golpeó una roca. Una chispa mínima lo dijo todo. Hubo un fogonazo que dejó a 3 sin oído y a 5 sin brazo. Al otro lado, alguien arrojó al agua un manojo de pan duro. Como se arrojan migas a aves, se disolvieron en nada. La columna decidió dormir al raso y amanecer peor. Las mulas olían a miedo, y el miedo a sal agria. Por la noche, un silbido cortito avisó de un cable a la altura de la rodilla. Se oyó un golpe seco, y luego, otra vez, silencio. Habían jurado 7 días. Al octavo ya no contaban. Los partes empezaron a mentir sin ganas. Resistencia contenida. Abastecimiento en camino. La tinta olía a mentira y humedad. Los españoles, sin partes ni tinta, tenían la cuenta en las manos. 3 panes para 20. 10 cartuchos por cuadrilla. 2 mulas menos. Una calle ganada. A la orilla de un olivar, un muchacho con un agujero en la bota sostuvo el fusil con dignidad de mármol. Un francés le apuntó y dudó. Ese segundo, ese hilo de duda, fue un mundo. Se oyó un disparo que no vino de ellos. El francés cayó de rodillas, tocó la tierra y por primera vez la entendió. No estaba de visita, estaba de sobra. Cada ciudad que cruzaron dejó el mismo sabor. Humo agrio, paredes con uñas, puertas con marcas, pisos con sangre. Pensaban entrar en plazas y recoger llaves. Recogieron heridas y nombres que no sabían pronunciar. En un mercado cerrado, los puestos estaban vacíos, pero olían a pimentón y a historia. Las lonas tenían cortes hechos con intención. Desde un balcón, una voz dijo bajito: «Sigan buscando». Nunca supieron de dónde salió el siguiente tiro, pero supieron que ya no mandaban en su hambre ni en su miedo. Pedir pan se volvió más difícil que pedir perdón, y el perdón no estaba en venta. Hubo un día de sol franco. Los botones volvieron a brillar por un rato. El capitán se ordenó el cuello y habló firme frente a sus hombres. Hoy sí. La columna avanzó por un camino nuevo, creído limpio. A mitad del tramo, un olor dulzón les avisó tarde. Pellejos colgados, carne podrida, trapo empapado en sebo, todo encendido a la vez. El humo no subió, se arrastró. Los ojos lloraron sin permiso. La primera descarga española les llegó al pecho, la segunda, a la espalda, cuando intentaron girar. La tercera fue una piedra de molino soltada desde un peñasco. Los cascos no están hechos para eso. El sol siguió, indiferente, mirando una lección aprendida tarde. Cuando el invierno entró como cuchillo, cada hogaza fue fortaleza. Los invasores aprendieron a rezar frente a hornos que no se abrían. Pasaron un dedo por una miga seca en una mesa abandonada y lo chuparon con vergüenza. Los españoles siguieron horneando en cuevas, repartiendo en patios, cortando rutas. El olor a pan caliente, escondido a propósito, era arma tanto como una bala. Sabían cuándo dejar que ese aroma flotara para atraer y cuándo matarlo con humo de jara para confundir. En la trinchera enemiga, la pólvora estaba grumosa como barro oscuro. Cuando quisieron batirla, los dedos se les quedaron negros. Nada prendía como antes, nada obedecía como antes. Y así, sin pan ni pólvora, toda marcha es retirada. No faltaron los que se rindieron solos ante una sopa. Hubo franceses que golpearon puertas con la palma abierta, pidiendo un trozo de lo que fuera. Hubo quien les dio agua. Nadie les dio camino. Una palabra los perseguía. Semana. Una promesa que ahora era broma triste. Los jinetes de refuerzo llegaron con menos brillo, más dientes apretados. Los recibieron críticas y silencio. Y otra emboscada. Otra cuerda en la noche. Otro paso que se cerró. Otra vez ese país entero haciéndose angosto para ellos
y ancho para los suyos. El capitán volvió a sacar su mapa húmedo, lo dejó sobre una piedra y no lo miró. No servía en estos caminos. Para entonces, la memoria estaba aprendiendo. Cada pueblo tenía un modo, cada valle un ruido, cada esquina una sombra. Los franceses despertaban con miedo a los pasos que no conocían, y España dormía poco y velaba mucho. En un granero vacío quedaba colgado un trapo con harina pegada como escarcha. Un francés lo tocó y se llevó un pellizco a la lengua. No era pan, era polvo. En la torre, un vigilante apretó el asta de una bandera con los nudillos blancos. No la soltó ni para limpiarse la sangre de la frente. Abajo, la calle se volvió trampa otra vez. El piso sonó hueco y al siguiente paso se abrió. La guerra aquí aprendía rápido. Alguien escribió con carbón sobre una pared chamuscada: «Aquí manda el que se queda». Los franceses lo vieron y se enojaron. Dispararon a la frase como si la bala borrara la idea. La cal cayó a pedazos. La idea se quedó limpia. Detrás una mujer levantó una losa y escondió un saco pequeño. No de harina, de pólvora. Los invasores habían creído que la pólvora española era cuento viejo, pero cada día salía una carga nueva de un escondite distinto. Esa pólvora olía a azufre y a paciencia. Hizo hablar a trabucos, a cañoncitos hechos con trozos de campana, a tubos atornillados a culatas que crujían, y cada disparo contaba una misma historia. No era su semana. Al sur, un camino de tierra ancha se estrechaba entre dos peñascos. Los franceses lo sabían. Enviaron exploradores. No volvieron. La columna dudó, y al dudar, quedó clavada. Alguien rompió el silencio con una piedra lanzada desde muy alto. Fue una piedra, nada más, pero fue la señal de que detrás venía el mundo. De pronto, una llovizna de llamas cortas, de aceite y sal, de plomo grueso. Gritos, manos quemadas, ojos cerrados a la fuerza. El eco repetía los nombres recién aprendidos de los que mandaban del otro lado. No había humo azul como en los cuadros. Era gris sucio, espeso, con sabor a hierro. Eso se queda en la garganta y no se olvida. La bestia del ejército invasor, hecha de orgullo y tambor, se volvió animal cansado. Las órdenes perdieron filo. La obediencia perdió brillo. Un sargento, con la espalda llagada, buscó su caja de cartuchos y encontró telarañas. La cerró con cuidado, como si así volviera a llenarse. No volvió. Un hombre en camisa, descalzo, lo miró desde una puerta y no sonrió. Levantó un trabuco que parecía un juguete. Tiró una sola vez y se escondió. El francés cayó sentado, miró sus manos y vio barro. Era lo único abundante. A la noche, llovió más. El hambre no se moja, la vergüenza sí, y esa se pegó a sus capotes. Hubo una retirada que quisieron llamar reposicionamiento. Les faltaron pan, pólvora y también palabras. Los pasos al oeste sonaron vacíos. Las herraduras dejaron cicatrices en la piedra que el tiempo llenaría, pero no ese día. En cada recodo, un español de bigote claro o ceño apretado los contó pasar. No los persiguieron por verlos huir. Les cortaron el camino para que no pudieran volver. Dejaron atrás cañones, ruedas, barriles, promesas. Se llevaron nombres que ya no dijeron en voz alta. La semana que prometieron se convirtió en un invierno que no acababa. La risa dio paso a dientes apretados. España, en cambio, siguió con la espalda recta. En una plaza pequeña, rodeada de paredes con humo viejo, el sargento de leva reunió a los suyos. Tenían barro hasta la rodilla y ojos claros en la oscuridad. Dejaron sobre una mesa un montón de bayonetas arrancadas, un saco con hebillas de uniforme, una bandera sin asta. No hubo brindis. Hubo pan, un pedazo por cabeza. En el borde de ese pan hubo sangre seca de dedos cortados. Nadie se quejó. Afuera, la ciudad recuperó su ruido de animales, de patios, de cántaros. El humo ya no era aviso de combate, era de olla. Pero por si acaso, el trabuco quedó al pie de la cama. La semana de los otros había terminado. La noticia corrió sin papel. No pudieron. Las aldeas se lo dijeron al viento. En los cuarteles enemigos, la vergüenza pintó paredes. Un oficial rompió a patadas un barril vacío, y ese ruido hueco lo persiguió el resto del camino.
Desde una loma, un pastor miró la columna retirarse y no dijo nada. Bajó, recogió un pedazo de cuero de un cabestro y lo guardó. Les sobraron cartas, les faltaron días. España no los había perseguido para lucirse, los había cercado para enseñar. La lección dolió en el estómago y en los dedos, en la pólvora que no estuvo, en el pan que no llegó. Aquí no se entra a prisa. Cuentan que el capitán de los botones brillantes salió del país con la capa hecha jirones y la mirada clavada al suelo. Alguien lo vio tocar una pared y llevarse los dedos a la nariz, como si oliera por última vez ese humo espeso de madera y pólvora que le había marcado las horas. Se subió al caballo con un gesto torpe. Detrás, la campana rota volvió a sonar con un golpe de viento y dijo lo que todos ya sabían, que aquella arrogancia encontró su dueño, que el calendario de la guerra no se impone, se sufre, que el hambre, bien dirigida, humilla más que un cañón, y que España, herida, sin lujos, siguió en pie. En los pueblos quedaron marcas, balas incrustadas en vigas, tizne en los marcos, cuchillos con mango negro gastado. En los graneros, trampas abandonadas con orgullo de invento. En las manos, cicatrices que parecían líneas de mapas. Un niño creció con el recuerdo del olor a pan escondido, del silencio de su madre cuando pasaban botas extranjeras, del peso real de un mosquete más grande que él. Aprendió que ninguna soberbia aguanta tantas esquinas. Los viejos volvieron a hablar bajo, sin prisas, con los ojos en la lumbre. Y el país, entero, guardó dentro una certeza que no gritó, pero que vibraba en el suelo al andar. Aquí nadie viene a pasear con uniforme sin pagar. Hubo ciudades que festejaron en silencio, no con cohetes ni banda, sino con el ruido de las puertas que se abrían otra vez a las 5, con pan menos oscuro y manos menos tensas. Los hornos recuperaron su ritmo, y el olor dulce amargo de la primera tanda se mezcló con el de una plaza lavada por la lluvia. No se olvidó lo que costó. Las piedras de las esquinas seguían calientes de tanta historia reciente. Por los caminos, los que se decían invencibles recogían sus restos con cuidado, como si temieran despertar otra emboscada hecha de viento y paciencia. Y cada kilómetro, igual, la sensación de que alguien los miraba desde lo alto, con los brazos cruzados y la certeza tranquila de los que no se doblan. En el norte, una brigada dejó clavado un cañón porque no podía con él. Quisieron quemarlo y ni eso les salió. La lluvia se lo robó apagándolo. Al alejarse, un campesino con capa corta lo acarició como quien reconoce una piedra vieja. Después vinieron más y lo arrastraron a un corral, donde el hierro crujió contra la tierra como un animal vencido. No hubo trofeos, hubo herramientas. De ese bronce salieron campanas pequeñas y tubos que hablaban en voz baja cuando tocaba. Para el invasor, aquel cañón perdido fue otra cuenta sin pagar. Para España fue una forma más de seguir diciendo lo mismo. No nos toman de paso. Las últimas escaramuzas olieron a despedida. No porque faltara coraje en nadie, sino porque el enemigo ya no empujaba. Se protegía. Levantaron fortines apresurados, barreras torpes, como quien busca cerrar con muebles una casa tomada por el humo. Desde la sierra bajó un viento viejo, de esos que silban historias. Traía arena en los ojos, pero no cambiaba la vista. Se veía claro a los que ahora miraban al suelo. En una última curva, el capitán detuvo su caballo, miró hacia atrás y no encontró nada que le respondiera. Solo un camino. Los que se quedaron recogieron sus muertos con la misma dignidad con la que habían apretado el gatillo. No hubo desfile de victoria. Hubo una mesa larga, de madera áspera, con pan, aceite y sal. Las manos se fueron pasando lo básico como si fuera tesoro, y lo era. Se habló bajo, se nombró a los caídos, se prometió memoria. El sargento de leva guardó en el bolsillo un botón brillante que recogió de una cuneta, no como trofeo, sino como recordatorio. Cuando se levantaron, la sala olía a humo bueno y a suelo húmedo. Afuera, la calle volvió a ser de todos, con sus ruidos, sus animales, sus voces sin miedo. Con el tiempo llegaron cartas de lejos preguntando, ¿cómo hicieron? Nadie escribió tratados. Respondieron con historias. Una mula que no quiso, un horno que habló de noche, una cuerda que se tensó a su debido tiempo.
un pan partido en 4. Alguien agregó, y paciencia. Porque eso fue, paciencia y decisión. Lo demás fueron detalles. Quedó claro que donde otros ven barro, aquí hay camino. Donde otros ven hambre, aquí hay cálculo. Donde otros ven cansancio, aquí hay raíz. Esa semana prometida por los invasores se quedó corta, y España la alargó hasta que el orgullo del otro se hizo harapo. No faltaron los que quisieron retomar el intento. Volvieron a trazar rutas, a prometer tiempos. Dieron vuelta mapas sobre mesas que olían a tinta nueva. Pero ya sabían que las líneas rectas no existen en este suelo. La noticia de aquella primera humillación, de esos días sin pan ni pólvora, corría por debajo como agua subterránea. Removías la tierra, y la humedad te manchaba la mano. Se aprende, o se paga. España cobra con discreción, con hambre al invasor, con pólvora a su tiempo, con silencio que asfixia a quien no vino a escuchar. La siguiente generación heredó esa receta. En los patios volvió a escucharse el golpe del mazo sobre la masa, el crujir de las hogazas al salir, el soplido para enfriar la corteza. Ese sonido, que parece de cocina, aquí también es de guerra. Alimenta brazos, espaldas, ojos que no se cierran cuando toca. A la misma hora, en algún cuartel extranjero, un instructor repetía una lección que no estaba en su manual. No prometan semanas donde hay siglos. El eco de esa frase olía a madera quemada. Y llevaba dentro, sin decirlo, los nombres de los que con manos duras y ropa pobre habían hecho retroceder a gente con uniformes planchados y tambor perfecto. Dicen que a veces, cuando cambia el viento, aquel humo vuelve a las plazas de aquellos pueblos. No es fantasía, es memoria. Viene con un sabor entre dulce y amargo, como el pan de la víspera. Pica un poco en la garganta, como pólvora vieja. Entra por las narices y baja a la sangre. Y al estar ahí, recuerda el ritmo de aquellos días, el paso corto para no hacer ruido, la mano que no tiembla, la vista que no se distrae con el brillo ajeno. Recuerda, sobre todo, que no fue suerte, fue decisión, y que la soberbia del invasor, limpia y nueva, manchó pronto lo que tocó. Si alguna vez preguntan qué duele más, si la bala o el hambre, aquí se responde con un gesto, la mano abierta y luego el puño cerrado. Eso fue el país, abierto para su gente, puño para el que vino a mandar. La bala asusta, el hambre quiebra, y cuando se usa como arma contra quien llegó a reírse, se vuelve espejo. Les devolvió su promesa rota. Por eso, cuando se fueron, no dejaron solo cascos y barriles, dejaron la advertencia escrita en el aire. Aquí no se entra prometiendo calendarios, se entra pidiendo permiso, y cuidado. Los años cubrieron cicatrices y pintaron paredes, pero no borraron esa lección. En las esquinas aún viven sombras que saben esconder un saco de harina, una caja de pólvora, un orgullo. El ruido de una hebilla ajena todavía enciende miradas. La tierra guarda lo que se le confía. Y esta tierra guardó la dignidad de su gente. Nadie olvidó lo que cuesta la prisa ajena. Y si un día vuelven los de paso firme a prometer semanas, alguien abrirá una puerta que no da a la calle, sino a una cueva. El olor a pan y a pólvora les recordará con quién se metieron. Al final, no hubo medallas suficientes para contar todo. No hacen falta. La historia quedó en la piedra pulida por manos, en el brillo humilde de un tubo atornillado que habló cuando debía, en la confianza rota de los que juraron caminar España como si fuera salón. Se llevaron su música y dejaron silencio. España se quedó con su ritmo, bajo, persistente, peligroso. Y cuando el eco de aquella risa les llega aún en sueños a los que estuvieron, se corta a mitad, ahogado por el humo de una cocina y el crujido de una hogaza. No hubo desfile, hubo cuenta. Los que mandaron a esos hombres con promesas de semana aprendieron a leer un mapa distinto, marcado por hornos escondidos, por puentes con clavos invisibles, por mulas más sabias que generales. Ese mapa no se imprime, se recorre con los pies. Quien no lo entiende, tropieza. Quien lo subestima, paga. Lo demás es ruido. La pólvora, al final, es paciencia hecha chispa. El pan, al final, es dignidad amasada a golpes. Y los dos, juntos, dicen lo que hay que decir sin gritar. España no se arrodilla.
Por eso, cuando aquel capitán se perdió de vista, el valle quedó en silencio un instante. Luego, la vida siguió. Un burro rebuznó, una puerta de madera se cerró con un golpe seco. Una olla volvió a hervir. La bandera salió un poco al sol y volvió adentro. Nadie hizo discursos. Los pasos en la calle sacaron polvo viejo y levantaron uno nuevo. El invasor, lejos, empezó a creer que todo había sido un mal sueño, pero las marcas en sus botas, el hueco en su estómago, la falta de pólvora, le corrían por la memoria como un río que no se seca. Aquí no se entra gratis. Aquí se paga o no se entra. Suscríbete.